Yoshi! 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 Get a star! Do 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 do. Baby, I love you so. Whoa. Kas see on lugu, mida selle mängu taustal laulda? See on kindlasti on see lugu. Allan. Sten. Kas sa teadsid, et Yoshi on majaomanik ja tal on kinnisvara? Nii. Tal on lemmikloomad. Tal on enda saar nähtavasti. Ma teadsin, et tal on koer olemas või koeraad. Aga et tal oma kinnisvara ja saar on, ei teadnud. No võt. Mida kõike sa õpid. See on Yoshi's Crafted World, kes ei ole veel näinud seda teksti seal üleval vasakus nurgas, siis nüüd on kõik paljastatud. See on... relvad on. Ah? Külme relv on, käärid on kohe seal. Käärid on, jah, sest kõik on tehtud paperist ja papist ja teibist ja pesulõksudest ja nokadest, nagu kõik siin näha on. Natural fruit. See on nüüd siis hiljuti ilmunud videomäng Nintendo Switchi eksklusiiv teos. Selle kevadeline suur mäng. Minul on kusjuures läbi see. Aga me läheme ja vaatame varasemaid. See on nüüd tase, mille ma sain lahti peale seda, kui ma alistasin viimase bossi. Et siis nagu nii-öelda lisamaailm. See on nagu nii-öelda boonus, jah. Okei. Okay. Me ei jõua sinna selle video jooksul, ma oskan seda kohe lubada. Mm-hmm. Aga see lugu algas sellega, et kõik Yoshid, ehk siis see roheline Yoshi, kes meil praegu ekraanil on. Kui ka teist värvi siis. Ei ole ainuke Yoshi, sest yeah. See on nii-öelda liigi nimetus ilmselgelt. Aga samas nad ei ole lemmikloomad, sellepärast, et nagu me juba vaatsime avaekraanil, mm-hmm. siis tal on oma lemmikloomad, tal on kinnisvara, ehk siis see asi on väga keeruline. Mm-hmm. Seene kuningriigis on see üpriski keeruline. Selge, nüüd on kuskil ära eksinud ka see samune asi. See iganes, kes see tegelane oli. Vaatame korra seda suurt karti. Mm-hmm. Siin on need esimesed levelid ja siis lataki, siin on tegelikult wow. Neid päris palju. Et siin nagu mängimist jagub, siin on no ikka see on, korralikult. See on võrreldes selle eelmise osaga, mis ta oli see Woolly World, mm-hmm. on ikka tunduvalt lahmakam. Mis ilmus 13. Jah. Lähme näiteks Origami Gardensisse, vaatame, mis meil siin näidatakse. Siin sa näed, kus seal see üleval pool selle... Noh, mis ta on nüüd? See loom. Jah. See mõte, et Pucci või? Ei, see teine, see Voldik. Aa. See pabervoldik loom. Jah. See, keda sa vaata nagu lõbustus parkides on, tuleb sealt august välja, siis annad talle mõja osta. Jah, tuleb meelda. Ühesõnaga see, me läheme sinna kohe. Enne veel vaatame siin automaadi juures asju. Siin on võimalik enda teenitud raha raisata. Ja igas levelis on hästi palju münte ja siis kui sa neid münte kogud, siis mida mul on 6000 praegu, siis nende sa saad selle automaadi sisse panna neid. Siin mikromaksid ei ole. Ei ole. Aga küll sa saad nii-öelda enda virtuaalselt raha ise teenida, ise raisata kostüümide peale, mida sa saad nii-öelda suvalisuse järjekorras, nagu videomängudes ikka. Ja need ei ole nagu niisama kostüümid, kohe paname selga ka midagi. Pink Flower Bed näiteks, hästi äge. Läheme vaatame kostüüme. Ja siis me avastame, et oi näe, me saame erinevaid kostüüme selga panna. Minu lemmik on muidugi nagu miks siin kirst on. Ma panin kohemalt kirstu. Vahet ei ole, jätame selle kirstu. Ta nägi nii rahul ole selle kirstu selja. Sellepärast, et me oleme kõik sees surnud. Läheme nüüd siia. Me saame kahte erinevat versiooni sellest levelist mängida. Front side on see nii-öelda see tavapärane. Ja siis Find Pucci Pups on see, et sa lähed tagurpidi ja siis järjekorras ja otsid neid Pucci Pupse. Teeme nagu selle video kontekstis, ma arvan, mõlemad läbi. Okay. Ja siis sellega saamegi ilusasti sellele joone alla tõmmata. Kui ma tahtsin jõuda kostüüm, see kirst, mis meil seljas on, see ei ole ainult sellepärast, et näidata, mida me seesmiselt tunneme. Vaid ka seda, et sa saad ennast nii-öelda
ekstra kaitsta, ehk siis Oota, ikka ma tahtsin just küsida, et kas tal on nagu mingi eesmärk ka või ja, on okay. Ja see eesmärk on see, et noh, nagu sa nägid, seal olid need erinevad raskud, mitte raskusastmed, aga nagu need rariteetsusastmed vaata nüüd, kes siin all on, need kolm seda, ja sa saad kolm lööki enne, kui sinu südame kallal, südamete kallale asutakse. Aha, okay. Nii, vaatame, mis meil siin on mingi Defeat Lots of Monty Moles, okei okay. seda osa ma ei mäletanudki, seega see ei ole siis tavapärane. Mis see Mole eesti keeles? Mutt või midagi siukest. Monty Molesid, Moolid mulle üldiselt nagu väga ei meeldi. Tõsi, opa, saime. Ops, opa. Nii, sain ühe pihta. Mm-hmm. Kas ma lähen nüüd siit alla, saan nende. Anna nüüd mulle need müntid, kaateme, et ma ei jõudnud. See on selline maailm, mis siis nagu ise pidevalt kerib. Ja, okay. See on üks mu mitte lemmikutest maailmatest. Okay. See mulle väga ei meeldi. See on nagu see lahe on vaadata, et noh, kuna minu viimane oi. Yoshi kogemus, mida ma läbi tegin, oli see New Island kolmeesi peal. Seal sa nägid ühte karikakrat, seda ma ei saanud kätte. Jah, siis selles suhtes lahe vaadata, et siia on nagu vaenlasi juurde toodud. Et just need, et sul ongi nüüd need mutid või esirotid või kes iganes need on. Ma olen sõgu tunne, et me võtsime suhteliselt halva leveli selleks, sellepärast, et mulle nagu väga ei meeldi. Me saame siin nii, lõppkokkudes läks kõik hästi. Nii, kas ma saan, saab alla ka neelata neid vaenlasi, ei pea ainult peale või noh, pähe istuma neile. Mis on positiivne? Nii, kas me saame siit opa, niimoodi. Ja neelame sinu alla, istume sulle pähe, võtame siit münte. Kas muidu seda eelmist Woolly World jõud ka mängis? Ma mängisin tema, nüüd ma kuksin alla, mis on halb. Mängisin ainult tema, aga mulle tema meeldis. See mulle natukene ei meeldi see nii-öelda see mõnetine ebatäpsus selle hüppe sooritamisel. Sellepärast, et see tunnetus ei ole nagu niivõrd paigas võib olla. Siin, kui sa hüppad korra, on okei, okay, aga siis, kui sa jätad seda hoidma, siis ta jääb õhku hõljuma. Aga siin ei ole nagu see defineeritud niivõrd hästi, et millal see üleminek niivõrd juhtub. Üldse ta tundub nagu võrreldes eelmiste osadega nagu raskem, sest sul on ta on ääretult lihti mängtegi. Jaa, aga eelmised olid ikka nagu väga lihtsad, et siin see, et sul nagu see ekraan nagu liigub kaasa ja sa ei tohi nagu kaadrist välja jääda. Et selles suhtes ta on no siin üleüldiselt need eved ei ole sellised, see on pigem selline nii-öelda vaheldust pakkuvam tase. Aga muidu jaa, et muidu on ta üpriski lihtne. Nagu isegi siuke liiga lihtne. Opa! Ja, aga Yoshi ja teine oli Kirby on ju Nintendol alati on siuksed nagu lihtsamad. No selles mõttes, et nagu me võibolla hiljutises podcastis mainisime, siis kõik mängud ei pea olema kõikidele. Ja. Osad Nintendo lapsed. Nintendo mängud on väga spetsiifiliselt lastele suunitletud. Ja ma julgeks öelda, et Yoshi's Crafted World on kohe kindlasti seda pigem. Jah, aga samas võib ka täiskasvanust. Ja midagi selles mõttes, et ei vaidle vastusest, mida mina siis teen siit praegu. Opa, nii, poiskad, tulge siia, ma söön teid ära! Minu mõelest meil isegi ühes podcastis oli juttu sellest, kas Yoshi on karvane ja täitsa on näha, et on karvane. No see on muidugi siuke stilistiline valik. Jah. Me minu mõelest küsisime seda, et kas ta nagu peaks nii-öelda defaultis karvane olema. Aga me jäi selgusetuks, kas ta on Super Smash Ultimate'is karvane. Jah. Ja nii, nüüd see sai see tase läbi. Cool, palju midagi saame. Taseme eesmärk või noh, mängu eesmärk on kokku koguda karikakraid või neid teenida erinevate asjadest. Siin me hävitasime neid Monty Molese. See oli nagu meie nii-öelda fookus. Me suurt rekordit ei saavutanud, lihtsalt ühe võrra rohkem nagu eelmine kord. Need jäid ka saavutamata need lisaülesanded. Kui sa kõik karikakrat kokku saad, mis sa selle saad? Mul pole õrne jõugi, aga
nagu kõik need kokku. See, ei, ma mõtlen nagu per level. Seda ma isegi ka ei tea. Okay. Aga üleüldises selle point on lihtsalt see, et enne me nägime kaarte, on ju. Yeah. Siin need erinevad kuldsed pikad teed olid eraldatud. Või noh, nagu see sihtmärk, see uus ala on lukustatud mingi robotiga. Yeah. Ja see robot on hästi kurb. Ja see robot ei muutu rõõmsaks enne, kui sa annad talle teatud arvu karikakreid. Mm-hmm. Nii nagu ka siis Super Mario mängudes on see, et sa pead neid suuri kuldmünte koguma, et saada tasemes edas. Mm-hmm. Et selles mõttes siin ei ole mingit vahet. Nüüd me teeme seda levelit tagurpidises järjekorras. Oi, ja juba läks natuke untsuses. Ma unustasin, et siin tulevad ju vastased. Kas me saan? Ops, saame ära siia. Ops, oi, hüppasin näkku sulle. Nii, me otsime siin. Opa, ei saanud pihta sulle. Kas ma saan siit visatada? Ei saa. Miks ma ei saa nüüd... op, nii. Ma tahaks seda, tulge siia. Enne kui ta, nüüd ta läheb jälle sinna kapsa taha. Ühesõnaga, ma tahan seda koera. Sa pead nüüd see koera pihta saama, et okei. Siin on erinevad kriteeriumid, muidugi vahel nad on täpselt samal tasemel, kus sina oled. Ehk siis sellel nii-öelda samal plaanil. Mitte nagu tagaplaanil, aga eesplaanil. See visuaalse stiili lahendus on päris lahedalt tehtud. Yeah. Kõik näeb nagu mõnes mõttes nagu päris välja. Jah. Yeah. Aga samas sa saad aru, et see on kellegi mingi... Ikka mängu. Kellegi mingi lapse ehitus nii-öelda. Jah. Yeah. Mis sina pakkusid mulle? Kas... Hoppa! Südamehti. Et enne kui ma seal algus menüüs seda majagi vaatasin neid asju, et ikkagi nagu väga lahedalt oli tehtud see. Ja see stiil mulle hästi meelib, eriti just nagu nii-öelda selles peegelpildis maailmas rännates, et siis sa näed, kuidas osad asjad on mingist Siis kui see mäng välja kuulutab, siis ma algul sain aru, et sa saad nagu sama maailma sees, saad nagu ümber ennast pöörata või... Siin on teatud momentid, aga see ei ole nagu mängumehaanika. Okei. Et siin on need osad pilved, mida sa oled näinud. Ja. Mõned neist on nii-öelda ajalimiidiga. Mm-hmm. Ja siis kui sa tulistad seda ühe munaga, siis ta keerab selle maailma ringi, siis sa saad mingit asja teha näiteks. Okay. Et mingit missiooni. Aga see ei ole nagu jah fookus sellest tegelikult. Opa! Väga hea. Nii. Siin on jälle hea ohutu olla. Midagi ma tahtsin veel mainida, mul oli just meeles, enam ei ole meeles, aga ma arvan, et see on jumala okei, sellepärast, et tega siin väga palju midagi öelda ei ole, mis ei oleks ilmselge nii-öelda. Lahe, et mindi see kord nagu Unreal Engine teed, et see on ikkagi on näha, et olgugi, et ta visuaalselt ei ole nüüd nagu kõige teravam pilt, aga ikkagi see, et siuke mootor on Switchi peal käima saadud. Et see on nagu päris hea. Mm-hmm. Et näeb hästi. Ja siin on nagu see unikaalne stiil on tunduvalt tähtsam kui nii-öelda graafiline umf. Ja. Võibolla oleks siuke hea mitte termin. Need väiksed mutid on nii arvsed seal. Sina, ära seal hüppa midagi. Me ei ole kolmandat koera leidnud. Ta võib olla kuskil peidus järsku. Jaa, peidus on nad kindlasti kõik. Aga üldiselt on... Tavaliselt on siin väike vibratsioon ja väike heli... Juba kuulsin ja juba leidsin. Olemas. Kurda ja sulle antakse. Nüüd on ainult see, et... Lõppujoosta. Okay. Ja siis on see ülesanne meil sooritatud. Sina tule eest ära. Oppa! Sina tule ka eest ära. Ja sina. Ja võibolla ka sina natukene. Tüürü. Selles mõttes on muidugi tore, et nad kasutavad seda Yoshi's Woolly World. Võibolla isegi varem? Nii-öelda seda establishedud... maailma, kus Yoshil on koerakesed. Jah. Varem ei ole seda minu teada olnud. Mm-hmm. Sest tegelikult Yoshi mänge vist nagu eraldi Yoshi mänge ei ole väga palju olnud. Oli see, mis kunagi Super Nintendo peal välja tuli. Mm-hmm.
see oli see New Island. Võibolla vahepeal oli midagi veel. Ei, me saime kõik. Ja näe, me saime lilleke, see tähendab. Ma arvan, et see ongi meie tasu sellest, et me tegime kõik ära. Et saime ka vastuse sellele küsimusele nii öelda. See on tegelikult suhteliselt kõik, mida selle mängu kohta näidatan. Nad teevad piisavalt palju erinevaid asju. Siin on mõned seksioonid, kus sa saad suure Yoshi robotiga sõita ja siis saad ringrajal sõita, sa saad lennukiga sõita. Kas need on nagu siis selles ühes levelis olev nii-öelda see vahemaailm või see boonusmaailm nii-öelda? Sest eelnevalt on olnud see, et sul on nagu mingi No see level, kus sa mängid, siis seal sees on sul nii-öelda see veel boonus level. Kas sellised asjad on siin ka olemas? Ei, seda ma ei ole tähendanud. Minu arust on nagu ikka see, et paneme neli münti. See tundub ikka selline koherentne olevat. Näe, me saame kõige parema kuuli kätte. Selle masina peaks tegelikult tühjaks tegema. Sest seal on ainult üks kuulik järgi. Jah. Bursting Yellow Flower. Mis on kõige klassikal, mis on Monty Mall ja Flower Bed ja siis on meil veel Flower Bot. Väga hea! Nii, kas me saame selle tühjaks teha? Kaks on... Op! Üks! Kaks! Kaks muna on kõige rohkem. Parame siis kaks. Üks... Ja kunan on ka, jah. Õige, nägin. Selge! Aga siis on meil vähemalt üks automaat tühjaks tehtud. See tähendab, et sul on nüüd kõik kostüümid siis olemas. Jaa, selle maailma on kostüümid. Siin on nagu veel eraldi, igal maailmal on oma automaat, kus on omad kostüümid. Väga kõik. Et on nii-öelda seda pikemat hasarti, et kui sul on nii-öelda vajadus mingi asi 100% peale teha, siis siin mängus seda leidub, sellepärast, et noh, nagu juba varasalt näidatud, siis on need tagurpidised levelid, siis siin selle tüübi juures sa saad nii-öelda ekstra missiooni endale mingi leveli jaoks, mis selles maailmas parasjag on, sest tema taab näiteks neid kapseid. Eks siis sa pead neid munadega loopima ja siis sa kogud selles mõttes neid kapseid. Tema näiteks ütleb, et kus neid võimalik leida on. Oleks me tulnud enne selle peale, et tema käis küsida, siis me oleks selle sama missiooni käigus ka need kapsed võibolla kokku ohunud. Aga noh, tõenäoliselt ma ei tee seda mitte kunagi, aga see on Yoshi's Crafted World, see on hästi siuke nunnu ja hästi siuke hea vaheldus inimestele, kes võibolla mängivad natuke raskemaid mänge. Jah, vahelduseks Sekirole. Näiteks Sekirole, see on väga hea vaheldus. Et teed mingi 3-4 tundi Sekirot, peksad enda pead vastu seine ja siis tuled Yoshi juurde ja teed selle leveli esimese korraga läbi ja tunned ennast hästi. Ja sulandud, vaatad kui armast. Ja stiil on ka hästi toos. Jah. Tuus. Aga jah, selline oli Yoshi's Crafted World, selline oli seekordne video. Kohtume juba järgmisel korral. Jah. Tšau. Tšau.